สวัสดีครับ Story with ลุงดำวันนี้เรายังอยู่กันในกฎข้อที่ 7 เป็นพาร์ท 2 แล้วนะครับ ครั้งก่อนคุยกันเรื่องไก่ตาบอดใช่ไหม อาจจะดูเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ซื่อตรงนะชิกกี้ภาษาอังกฤษชิกกี้ทริกกี้นะก็คือแบบว่าอาจจะดูเทาๆหน่อยนั่นเองนะ วันนี้เรามาดูวิธีการใช้กฎข้อที่ 7 ในการต่อยอดอะไรที่มันไม่เทานะครับก็คือการใช้พลังงานอุปกรณ์ความช่วยเหลือทักษะของคนอื่นเนี่ยอย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับเป็นนิทานเรื่องนายพรานกับรถลากนะครับไปฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษกันเลยครับ All right, everybody, welcome back. Ready to dive in. Today we're tackling a fascinating concept from Robert Greene's 48 Laws of Power. 48 Laws of Power, classic. Yeah, it's a bit of a controversial one, right? But hey, that's what makes it interesting. Absolutely. Always good to challenge those assumptions and see what we can learn. Exactly. So we're looking at Law 7 today, which is get others to do the work for you, but always take the credit. Ooh, that's a juicy one. Sounds a little, Machiavellian, maybe. It does, doesn't it? But I think there's more to it than meets the eye. Yeah. So to kick things off, Greene uses this analogy, right? He talks about a hunter in a carriage. A hunter in a carriage. Okay. I'm intrigued. Picture this. You've got a hunter trying to chase down prey on foot. Mm-hmm. Exhausting, right? I mean, how far can you really get? Not very, especially if you're up against like a gazelle or something. Right. Now, imagine that same hunter, but this time they're riding in a carriage. Pulled by horses, a skilled driver at the reins. Suddenly they're covering way more ground. They've got more energy. It's about working smarter, not harder. Okay, I see where you're going with this. So the carriage is like leveraging other people's skills and resources to achieve your goals. Exactly. You're not just relying on your own limited energy and ability. Yeah. You're tapping into this, a whole system to get where you need to go. Hmm. And it's not just about being lazy or manipulative either. Yeah, I was going to ask about that. Where's the line between smart delegation and, well, taking advantage of others? That's the key, right? And that's where I think this law gets a bad rap. It's not about sitting back and letting everyone else do the work while you just claim the victory. Yeah, nobody likes a free rider. For sure. But think about it this way. You're still the hunter in this scenario. You're the one who needs to understand the terrain, the lay of the land, track the prey, choose the right moment to strike. You're managing the resources, not just taking all the credit. So it's more like being I don't know, the general or a CEO, right? You've got the vision, you build the team, and then you guide them towards that shared objective. Exactly. I mean, if you were a CEO, you wouldn't be down in the mailroom stuffing envelopes, would you? Yeah. No. You'd be focusing on the bigger picture, the strategy, the decision-making. You'd have people for that. Right, right. And I think that's what Greene is getting at here. He talks about the importance of delegation, but not just handing off any old task. It's about identifying those right people for the job, making sure they understand what they're doing, that they have what they need to succeed. It's almost like you're building your own carriage, so to speak, to reach those big goals. Okay, so how do we make sure that carriage isn't running on exploitation? How do we ensure that everyone who's contributing is getting recognized? That's where the ethical part comes in, right? It's about making sure that delegation is a win-win for everyone involved. You're empowering those other people, giving them opportunities to learn and grow, acknowledging their contributions, fostering that sense of shared success. So instead of it being a situation where you're taking advantage, it's more like a team effort. Exactly. Think about a successful sports team, right? The coach can't score all the points, can they? But they create the strategy, they motivate the players, they bring out the best in each individual on the team. And everyone benefits from the win, right? Yeah. All right, so let's bring this down to earth a little bit. How can our listeners, the folks tuning in right now, actually apply this? I think it starts with taking a good, hard look at yourself. What are you truly good at? Where do your strengths lie? Then ask yourself, what are the tasks that drain you, that you dread, that someone else could honestly do better? I know for me, it's spreadsheets. Anything involving numbers, I immediately get a headache. Ah, I see. Delegate that. Find someone who loves that stuff. They'll be happy, you'll be happy. Right. So identify your strengths, your weaknesses, and then look around. Think about your network, your colleagues, your friends. Are there people with skills that you could leverage? Could you collaborate on a project? Could you delegate tasks to free up your time for, I don't know, the stuff that really gets you going, the big picture thinking? It's funny. I was just talking to a friend who's starting her own business.
and she's feeling totally overwhelmed. She's trying to do everything herself. Classic entrepreneurial trap. It's so easy to fall into, but it's not sustainable. Exactly. And I think this hunter and carriage analogy is going to really resonate with her. It's a mindset shift, right? From trying to do everything myself to strategically thinking about how I use my time and energy most effectively. Exactly. And it's not just about getting more done, it's about doing the right things, the things that only you can do. And to your point earlier, it's got to be ethical. It's about building a system where everybody contributes, everyone benefits. So we're not talking about exploiting others. Yeah. We're talking about building a strong team, fostering collaboration, and ultimately achieving goals that would be impossible alone. Right. And, I think it all comes back to that idea of the carriage. If time and energy are your most valuable resources, how can you build your carriage to achieve your goals? Something to think about, right? Absolutely. It's all about working smarter, not harder. And that, my friends, is the power of delegation. เอาละฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับมาฟังคำถามท้ายเรื่องกันสักหน่อย What else can we compare the horses and the carriage to ก็คือขอแปลเลยนะครับตรงนี้เราจะเปรียบเทียบม้ากับรถลากของนายพรานเนี่ยเป็นอะไรอย่างอื่นได้บ้างในชีวิตเรานะครับลองคิดดูโอเคไปฟังบทสรุปเรื่องราวเป็นภาษาไทยกันเลยครับเอาละเรื่องราวสั้นๆก็คือนายพรานนะถ้าเขาใช้รถม้าในการลากจูงเสบียงอุปกรณ์แล้วก็ใช้ในการเดินทางเนี่ยหรืออาจจะมีคนขับรถม้าช่วยด้วยเนี่ยนะมันก็ทำให้เขาล่าสัตว์ใหญ่นะสัตว์ที่จำเป็นต้องเดินทางไกลๆนะถ้าเป็นสัตว์เล็กวิ่งไปยิงกระต่ายก็ไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ไหมใช้รถลากในการล่าสัตว์ที่จำเป็นนะสัตว์ขนาดใหญ่เดินทางไกลไปกันเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยนะครับเวลาจะเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเนี่ยเราตามแกะรอยสัตว์ก็อาจจะต้องเดินทางกันเป็นวันเป็นสัปดาห์ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวช่วยหน่อยนายพรานที่รู้จักใช้ตัวช่วยพวกนี้ม้ารถลากอุปกรณ์ต่างๆหรือคนอื่นที่มาช่วยในการเดินทางเนี่ยนะมันก็จะทำให้งานเนี่ยสำเร็จได้ง่ายทักษะในการล่าของเขาเนี่ยการยิงธนูดอกสุดท้ายเนี่ยหรือการวางกับดักในจุดที่มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นจุดสำคัญนะที่สัตว์เนี่ยจะผ่านทำให้ดักจับสัตว์ได้หรือดักกำจัดสัตว์ได้เนี่ยจะเป็นความดีความชอบของนายพรานที่เป็นหัวหมู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละก็เป็นประโยชน์เป็นการใช้ตัวอย่างการใช้ประโยชน์จากคนอื่นอย่างชัดเจนเลยนะอันนี้ใช้แบบตรงไปตรงมาเลยเนาะก็ต้องมีการจัดสรรงานนะแบ่งปันค่าจ้างกันให้เหมาะสมถูกไหมครับไม่ใช่การแอบไปกินธัญพืชจากเพื่อนที่เขาขุดขึ้นมาใช่ไหมเหมือนกับเรื่องราวของไก่ตาบอดนะครับผมโอเคหัวใจสำคัญของกฎข้อนี้ก็คือนั่นแหละครับการตระหนักว่าการพึ่งพาตัวเองเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าแล้วมันก็จะได้ประสิทธิภาพลดลงนะครับคิดภาพดูว่าถ้าต้องล่าสัตว์ใหญ่แล้วเดินแบกของกันไปด้วยเท้าเนี่ยนะโอ้โหแค่คิดก็ดูไม่จืดแล้วถูกไหมครับการใช้ประโยชน์จากทักษะความสามารถและแรงงานของผู้อื่นเนี่ยก็เป็นวิธีที่ชาญฉลาดกว่าในการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ก็เปรียบเหมือนการล่าสัตว์ใหญ่ใช่ไหมว่าการล่ากระต่ายมันก็ไม่ใช่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ใช่ไหมดังเช่นคำขวัญของบทนี้นะครับก็คือ use the wisdom knowledge and legwork of others to further your own cause ก็คือแปลไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับรู้จักใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็แรงงานของคนอื่นให้เป็นประโยชน์นะครับผมโอเคเอาละครับวันนี้เรื่องราวนายพรานกับรถลากก็จบลงเพียงเท่านี้มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุยกันมานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลุงดำสวัสดีครับ